¿qué tal mis amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video tutorial. Aquí estamos a través de Creativos Plus para llevarles a ustedes un video tutorial de cómo crear ciertos efectos con tu propia boca. Crear sonidos con tu propia boca, pero darles una diferencia y sobre todo darle un proyecto espectacular en cada una de tus producciones. Por ejemplo, similamos a que estás haciendo una producción épica y de repente quieres un sonido como este. Fácil, práctico y sencillo. Y todos fueron hechos con mi boca. ¿Y quién dice que si tú tienes más creatividad todavía o tienes otras ideas, puedes crear más cosas? Pero esto está así nomás, grabado simplemente. Ahora, vamos nosotros a darle la diferencia. Y esta vez lo voy a usar con el plugin de los cuales fue el ganador por elección del público, que fue la suite de TR5 de IK Multimedia. Junto a ello, ya que hice en un video, te invito a que visualices cuál era para ti el mejor rack de producción de audio. Por acá muchos seleccionaron este amigo de acá, el T-Rax 5. Ok, lo primero que vamos a hacer es activar nuestro ecualizador, pero antes de poner ese ecualizador, vamos a utilizar uno de la vieja escuela. Ya lo sabes, es uno de los proyectos que siempre suelo utilizar, tener un buen ecualizador, y vamos con ello a darle ecualización a nuestros sonidos. Perfecto, en ecualización, y mira, incluso a los sonidos puedes darle tu propia ecualización. Vamos a apagarlos para que veas cómo suenan o escuches cómo suenan. Sin. Con. Perfecto. Ahora voy a encender mi compresor. Me gusta cómo suena. Voy a poner mi limitador y deja ver, estoy en los limitadores. Déjame ver si utilizo este de aquí o lo puedo cambiar. Déjame ver cómo vamos con el ataque y el tiempo. Release. Voy a revisar. Déjame ver en los dinámicos. Déjame ver si mejor lo cambio por este. Déjame apagar este de aquí y vamos a probar. Ya. El compresor boost no, voy a utilizar este dinámico, el Black 76. Me gusta cómo suena. Y vamos a darle también un poquito de reverberación. Y mira, esta vez sí estoy elevando un poco más la mezcla de la difusión entre el reverb, los tonos altos y los bajos, y también pues los agudos, para que este tenga por lo menos entre un 28 y 30%. Pero esto que es un ejemplo de sonido, no estoy trabajando en base a una voz. Y voy a poner, dentro de esto, voy a ponerle otro compresor dinámico para que tenga más fluidez. Y voy a utilizar nada más y nada menos que este de aquí, este amiguito de aquí. Vamos a ver cómo sonaría. Con este lo que voy a conseguir es un poquito más de presencia.
Perfecto, me gusta cómo suena y vamos a darle un sonido de Tape Machine de los 80. Este es un sonido tipo clásico, de esos sonido ochentero, vale la redundancia. Escuchemos ahora sí cómo suena todo junto. Perfecto, me gusta su sonido y claro, acá tengo también un ecualizador clásico con el cual pues voy simplemente a bajar un poquito, en las frecuencias agudas, las frecuencias agudas sería en este caso, los brillos. Vamos a ver cómo suena. Perfecto, me gusta cómo suena y voy simplemente a aplicarlo, pero déjame hacer aquí un poquito más pequeño esto. Recuerda que tengo siempre ese pequeño inconveniente con mi máquina, pero mira, como con sonidos realizados con la boca, por ejemplo, respiraciones, todos son respiraciones y jadeos. Por ejemplo, este de aquí. Es como crear un efecto de silencio, como un... Una voz cerrada haciendo A, por ejemplo. Succionando aire. Y un efecto como de... Y si te das cuenta qué calidez y sutilidad que le da el reverb que le acabamos de poner, mira. Excelente, me gusta. Y este es como un... Fácil, práctico, y así tú puedes ir creando tus propios efectos. Y quien dice que a cada uno de ellos no les puedes dar diferentes sonidos, como por ejemplo a este de aquí ponerle un desafador de tono y escucharlo así. ¿Ah? O de pronto a este efecto de aquí ponerle un tiempo y tono, un deformador de tono y escucharlo más o menos como que así. Vamos a ver. ¿Te das cuenta cómo cambiaron? Excelente. Me gusta. Y eso es lo importante de crear producción, de que tú mismo puedas tener esa oportunidad de ir creando tus propios procesos, que seas tú el que vaya creando sus propias modulaciones y sus propios sonidos. Por ejemplo, mira, vamos a ponerle algo de la línea de waves a estos efectos para que puedan ser una parte complementaria dentro de tus producciones. Te quiero invitar a que te conectes a nuestro grupo de Telegram, el cual está en la descripción de todos los videos que nosotros realizamos, y a su vez invitarte a que formes parte de nuestro grupo de seguidores del canal y sobre todo que te suscribas en el club de miembros donde tengo contenido netamente exclusivo. Vamos a escuchar cómo sonaría con este efecto. A ver. Ajá. Vamos a aplicarlo y mira, son más sutiles todavía. Cada uno de ellos tienen un sonido diferente y sobre todo un proceso distinto en el cual tú puedes empezar a crear tus cosas, y te invito a que los utilices. Y vamos a ver qué pasaría si yo revierto este efecto, cómo sonaría. Vamos a ver. ¿Te gusta? Bueno, estas son solamente ideas de qué es lo que tú puedes realizar en el mundo de la producción, y te invito a que participes y sobre todo me dejes tus comentarios para saber qué te pareció este video y sobre todo desde qué parte del mundo sigues mis contenidos. Un abrazo, se los quiere, soy un público fenomenal.